Sabalum bak parundiangan tibo ka bakaminan, dek karano kito ka barundiang di adapan niniak jo mamak kito urang 10, sarato dunsanak sangka duduak, rila jo maaf kito mintak kapado baliau. Manyambah kito kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiangan tibo ka bakaminan. Anggai di buah parundiangan ka bakaminan, panjang bagarek, singkek pakai singkek. Alah ka singkek no. Maagak ari dari tadi nangko, antah ko ari ko nan baiak, antah ko kutiko ko nan elok. Sadang wakatu bungo kambang, anjuang balayia jo musimnyo. Sawah tatagak, angin tibo. Si alek datang babondong, si pokok mananti basamo. Janang manatiang sangaik suko, panawa sagalo ringgo di ati. Imbau lah tibo bakeh tuan, sambah kabake rang Imbau lah tibo bakeh tuan, rundiang tatimpah ka nan banyak, ka nan basamo, ari sinan tu. Imbau lah tibo kabake tuan, rundiangan tibo ka nan rapek, sambah kabake rang nan banyak. Awak dikana Awak dikana tantang itu. Awak dikana tantang itu, akie dipasang niaik jo nasa. Nan taniaik tanasa di silang nan pangka karajo nan bapokok. Ditantangan jo adah nan ka tangah, ditiliak dipandang roman, disilau dipandang rupo. Rasono alah saparono, elok indak ditimboan tuah, ikolah tuah rajo-rajo. Dek lamo manaruah lupo, dek banyak manaruah ragu, jo maaf sajo pamanuahi, ditantang jo adah nan ka tangah. Kok Kurang susun. Kurang susunno nan bak siriah, kurang latakno nan bak kian, rila jo maaf pamanuahi. Tantangan jo adah. Tantangan jo adah nan ka tangah. Lamak indak. Lamak tidak, harum pun tido, salero Indak maraso sajuak. Salero indak maraso sajuak, mato mamandang. Salero indak maraso lamak, mato indak maraso sajuak. Salero maraso indak lamak, mato mamandang indak Maraso sajuak. Mato mamandang indak taraso sajuak. Rila jo maaf pamanuahi. Rila jo maaf pamanuahi. Tantangan jo adah nan ka tangah. Lamak indak, harum kok tido. Nasino kok lambiak matah, racik bawangnyo kurang aluih. Atau sambano kurang padeh. Atau sambano kurang padeh. Rila jo maaf pamanuahi. Pun baatonyo lai ditantang jo adah nan ka tangah, ndak sampai niaik si pangkalan, ndak sanang ati urang di dapua, bajalan no ndak bapulau, balayia no ndak babateh, mintak diiliakan ka muaro no. Sakian parundiangan dianta, antah sampai ka bakeh mainan. Sakiro sampai tu. Sakiro alah. Sabalum ka parundiangan tu nan bajawek, dek karano kito barundiang di adapan niniak mamak tu urang 10, sarato angku saguru, rila jo maaf mintak baliau, manyambah kapado Allah, kapado Nabi, parundiangan tibo, utusan ka bakambalian. Jadi, parundiangan tu pakai apo, panjang pakai singkek, pakai baju singkek lo, kambali lo, kayo. Alah ka singkek lo, tu baulang kayo nu, cek. Model biaso baraleknyo. Alah ka, yo. Alah ka singkek no, maagak di ari nan lain ari, di antaro urang suku, janji bakarang padang buku, mangko balapehlah anak mudo surang baduo kili, kamudian ka tapi ka tangah, nan bacapek kaki baringan tangan. Capek kaki indak manaruah, ringan tangan indak mamacah. Mambuek rokok sabatang, siriah sakapua, sarato kato sabab banamo niniak mamak kito urang 10, sarato karih kabih ipa jo bisan, sarato buek arek karang marago. Baa dek urang sado itu, siriah bacabek pinang bakato, janji bakarang padang buku. Siang babilang hari, patang batimpaan malam, lah tibo di hari nan samalam nangko. Baa di hari nan samalam nangko, hari baiak katiko elok. Kalaluan di hari baiak katiko elok, janji bakarang badapati, kara bamulian. Silang bapangka jo pokok, ati sanang pikiran sajuak. Nan jauah lah datang, nan ampiak lah tibo. Bapulo dinas tampuah lalu pulang sabondong. Jalan nan pasa lah batampuah, labuah nan golong lah baturuik, arak iriang sapanjang jalan, tibo di simpang buek mangilok, lah tibo di laman tanggo. Tasiak tagaka lah bapijak, aia tagadang lah bacibuak. Janjang batingkek, bado badamik, lah tibo di tangah rumah. Basalam bajawek tangan, tarang putiah ati bakaadaan, lapiak takambang lah bakaduduak ai. Kaduduak no lah sadaran, tagak no lah samparan. Rokok bagian lah besok. Siriah sakapua lah bakunyah. Pun batua nan lingiri baparundiang di tuan ka bakeh ambo kini ko, ditantang jo adah nan ka tangah, ditiliak dipandang roman, disilau dipandang rupo, rasono iyolah sampurno. Elok indak disabuik tuah, itulah tuah rajo-rajo. Kok kurang susun no basiriah, kurang latak no bakian. Lamak indak harum kok tido, kok nasi no mungkin labiah matah. Racik bawang no kurang aluih, atau samba no kurang padeh, rila jo maaf pamanuahi. Yo, apo mano? Oh, dak sanang ati, dak sampai niat si pangkalan, dak sanang ati urang di dapua. Datang jo dandang ka tangah. Kok tatumbuak tu mintak dikeloan, taganang tu mintak dialian. Kan bitu bana di niniak mamak sarato si alek nan datang, kan bitu bana lalu tu kan. Sinan bana tibo, Minan. Banyak parundiangan tu nan bagi ambo, iyolah di adaik pakai cupak bisi. Tapi sungguah bitu nan bana kato baiyo rajo kato mupakaik, ambo buek pulo parundiangan tu, jo mupakaik manyabuik babarino dalam adaik kato bitu tu. Sampai, Minan. Itulah. Sapanjang buah parundiangan ambo nan ka tangah tatumbuak ka diri Minan ni, Minan, taruih kito baduo badadang, sairiang raso nak batuka jalan. Iyolah. Saiyo raso nak batuka sabuik. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakaik, dielo pulo rundiangan ambo jo mupakaik manjapuik ka buah barino lai dalam adaik kando pusako, kato dibuek jo mupakaik. Kan bitu bana lalu, Minan? Iyo, bana tu. Iyo, rundiangan anta kabake Minan, supayo jauah nak bakisa ka nan ampiang, barek nak bakisa ka nan ringan. Baoklah kato jo mupakaik lah adaik lamo pusako usang nan lingkuang, Minan. Ambo mupakaik nanti lai ka saba. Kiro-kiro. Iyo. Iyo, ado apo? Nyiak Panjang. Lai. Ndak, sikit Nyiak Panjang. Tangguang jawab, iyo lah, Minan. Mungkin. Baru tangguang Minan. Iyo, iyo. Oh. Kato apo lah, Minan? Banyak. Lai. Balum nyambut tibo ka banyak, di duo, dak samo tinggi, dak samo randah, di lah jamaah banyak. Samo-samo mintak kapado Allah, Minan. Kapado Allah, salawat Nabi, parundiangan tibo ka banyak. Jadi, parundiangan ambo ka banyak, panjang bakariak singkek, bakeh basuruah singkek tibo banyak. Alah ka singkeknyo, magaik di nan sabanta ko lah tibo pulo parundiangan dari dunsanak kito nan satangkol, dari dunsanak kito sapangka. Lah tatumbuak ka diri ambo. Iyolah. Di tantangan lah juo lah nan ka tangah. Sakadar ka diri ambo, sakadar kato lah jawek gayuang basambuik. Nan ka buah barino nak bajapuik ka nyo. Sampai, Minan. Iyolah. Sabalun baparundiangan Minan bajawab, nyambah kito kapado Allah, salawat kapado Nabi, parundiangan kumbali mungkin, Minan. Ya. Parundiangan Minan bakeh ambo panjang bakariak singkek pakai, singkek di ambo singkek kumbali no. Ka singkek nan di Minan bakeh ambo kini ko, magak di hari kini ko, antah hari nan iduik, antah kutiko nan baiak. Iyolah. Sadang wakatu bungo kambang anjuang balayia di musimnyo. Sauah tagak angin tibo, si alek datang bagondong, sipokok mananti basamo, janang manantiang sangaik suko, panawa sagalo urang buati. Imbau tibo bakeh Minan, rundiang talimpah ka nan basamo, sambah tajulok ka nan rapek. Banyak Minan bakeh ambo, tantangan juo dah nan ka tangah. Iyo. Dicaliak dipandang roman, disilau dipandang rupo, alah banamo sarupo rupo. Kok elok indak ka bamburuang tuah, iko lah tuah rajo-rajo. Iyolah. Dek lamo manaruah lupo, dek banyak manaruah ragu, tantangan juo dah ka tangah, kurang susun nan basiriah, kurang latak nan bakian, rela jo maaf mamanuahi. Iyolah. Imbak nan di pabari itu, di nan ka tangah, lamak indak, alun kok tido, mato indak maraso sajuak. Salero indak maraso lamak, mato indak maraso sajuak, rela jo maaf mamanuahi. Cuma nyo Minan bakeh ambo tantang juo dah ka tangah. Kok taganang nak mintak didian, tatumbuak nak mintak kiloan, nak sanang ati si pangkalan, nan ka buah barino duduak kito urang macam urang macam Minan. Iyo, bana, iyo. Sapanjang punyo Minan tantang bakeh ambo lah di adaik nan pakai lah cupak nan barisi. Iyolah. Tapi sungguah pun itu Minan lamak di siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, dek lai basamo sabalah tiko, ambo punyo pakai mananti Minan, baa kalau nak bantu Minan. Mulo-mulo yang batibo kini, supayo biang lah cabiak ka nan putiah, pola mulonyo pakainya dalam Ambo punyo pakai Minan nanti sama. Sakiro-kiro. Baru sama Minan, manjalang ka tangah. Ayo. Iyo, lai ka baidian. Iyo, iyo. Taganang lai ka baidian. Iyo. Tatumbuak lai ka bakiloan. Ini silakan baidian. Iyo, Nyiak. So, oh. Iyo. Iyo, Mi. Iyo, Nyiak. Alah, Sutan Bagindo. Ha. Baliak, Gindo. Surang pun batak Bagindo, yo. Ai, Minan? Yo, yo. Parundiangan kumbali. Di ari sabanta ko, buah parundiangan Minan talantak bakeh ambo, di ambo lah kayo. Buah pajangkauan. Bacari ka bakeh tu sanak nan satampuah lalu saganjo suruik. Iyolah. Barang itu lah buliak iyo pambunuah, buliak bakeh buka, sapakat yang itu banta bakeh ambo. Yang ambo banta bakeh Minan. Kantano di ambo ka bakeh Minan ko tantang juadah nan ka tangah. Nasi putiah sanaknyo kambang, kambang nasi putiah di jauah limau, di tapi samuik baidiang, di tangah awan bajomba, nago banyak kiri kanan. Tampan ado lelo tapakai, ragu lah mato mamandang. Tantangan juadah ka tangah, rono kuniang baunyo arum, nan bak kuno kabang sasuarak, kaniak ati indak manyanjuang, putiah maripat di tuahnyo. Iyolah. Cuman ka badinonyo baliau nan ka bakeh ambo, tantu buak di ka bakelokan, taganang di ka baidian, tapi saujuik dengan mukajuik, silang nan pangka kayu pokok. Ko lah babari basamo ka Minan. Lah sampai nyo. Alah. Nan sabanta ko parundiangan ambo, dek niniak bapulo bajumpa ka bakeh niniak mamak kito, sarato dunsanak nan basamo. Lah dapek bana sapai paham suko di baliau manta ka bakeh niniak, di niniak manta sampai ko. Alah kanta nan ditantang jo lah sagang. Kok tatumbuak nan lai ka bakelokan, taganang nan lai ka bairian, tapi sujuik jo mukasuik jo silang bapangka jo rumah pokok kan bitu bana alunyo. Sabananyo, Minan. Memangnya. Dek nan dijual lareh diimbau lah datang, ujan ko pun paneh barasa kan, ko gambo ka balian kasarnyo. Batua, Minan, Minan, balian kasarnyo, punyo itu, Minan. Itu bateh. Makayo. Oi, Minan. Parundiang kumbali. Nan dinanti. Nan sabanta ko parundiang Makayo lah bapulo baiyo jo mupakaik ka bakeh niniak mamak kito nan 10 sarato dunsanak nan basamo. Lah dapek pulo bana sapai paham suko baliau manta bakeh ambo, dek ambo manta sapai ka bakeh Makayo. Alah kanta nan ditantang jo lah ka tangah. Tumbuak nan lai ka bakelokan, taganang nan lai ka balian, tapi sujuik mukasuik jo silang bapangka jo rumah pokok Makayo. Kalau kumbali baliau bana ambo manta bakeh Makayo. Sampai, Minan. Alah. Jadi sabanta ko parundiangan ambo di Minan kato dibaok jo baiyo bana cari jo mupakaik ka bakeh niniak jo mamak kito urang 10, nan silang pangka karajo nan pokok. Iyolah. Ruponyo lah dapek pulo kabuah balinyo di baliau taranta ka bakeh Minan, di Minan manta sampai ka bakeh ambo. Alah kanta no. Ditantang cadiak jauah balayang, cadiak ampia batukian, ditantang jo adah nan ka tangah. Tatumbuak no lai ka bakelokan, taganang no lai ka bailian. Tapi sujuik mukasuik jo silang pangka karajo nan pokok kan baitu bana, babari baliau nan Minan anta ka bakeh ambo. Iyo, bana, bana. Dari Minan nan juluak lari, mau datang, bana parundiang kito Minan. Itu bari bateh. Nah. Oh, kami tabang di pangka sisik di ujuang Minan. Nah, so tangan Minan.